lagi dengan Beehive Laundry. Sesuai dengan visi yang Beehive Laundry punya, yaitu Beehive Laundry peduli dengan anak-anak yatim piatu yang ada di Jakarta. Maka pada kesempatan kali ini Beehive Laundry berkesempatan untuk mengunjungi salah satu yayasan yatim piatu di Jakarta untuk membagikan berkat yang kami ada. Nah, pada kesempatan ini kami juga berterima kasih kepada para customer, juga para karyawan yang sudah percaya kepada Beehive Laundry, dan dengan adanya mereka kami bisa menyalurkan berkat-berkat yang kami dapat melalui di Yayasan Panti Asuhan gitu. Terima kasih sekali lagi kepada para customer dan para karyawan Beehive Laundry. Nah, pandangi semua gambar diri kecil bersih belum ternoda, pikirku pun melayang dahulu penuh kasih, teringat semua cerita orang tentang kata mereka diriku selalu dimanja, kata mereka diriku selalu ditimang, nada-nada yang indah selalu terurai dari tangisan nakal dari bibirku takkan jadi derita. Tangan halus dan suci telah mengangkat